C'était déjà plein de clientèle. Une fumée, une telle épaisseur que ça faisait mauve aquarium. Ça voguait sous les suspensions. Les bonhommes tout glauques, les guirlandes de petits feux rouges autour des tables, les pipes. Je bouscule deux mauvais coucheurs. On se menace. Je passe, je me dépêche. Je veux annoncer à Prospero, le brave ami, la nature d'or, que je barre, qu'il ne me verra plus, que c'est conclu pour l'Amérique. Ils font un baouf au comptoir que je suis forcé de dominer. Je beugle à l'extrême. « Hey, Prosper, ça va, bon Dieu ?» Le cri de ralliement. Il me voit venir que je fends le mauve des pics, la ouate à couper. Je crois que je le surprends. Pas du tout. Il rince des verres, il continue, il cause avec un rital, un chauffeur du Mahorio. Il me présente. José de Majorque. Alors tu sais, j'annonce. Départ. Départ quoi? Mais sur ta baille. Ma baille quoi? Mais l'hameçon, Gugus. Ça le fait ricaner. T'as rêvé, ma tronche, qu'il me fait. Rêvé? Comment? C'est entendu. Mais non, voyons. Je t'emmerde, Prosper. Et voilà. J'embarque à 8 heures. Ça te suffit? Il était à tuer avec ses haussements. Ce soir, mais crétin, c'est ta fête. Voilà ce qu'il me répond. Ma fête? Ma fête de quoi? La Saint-Ferdinand, mon cœur. Ferdinand? Je voyais pas ça. Mais oui, il renforce. Tout ça veut rien. Qu'est-ce que ça venait foutre ma fête? Mais tout le monde veut te la fêter. On parle pas le jour de sa fête. Ça c'est jamais vous. Son pote, bien sûr, il abondait, José de Majorque. Ils roulaient des chasses tous les deux d'horreur que je parte un jour pareil, le jour de ma fête. Pas possible. J'avais pas de calendrier, lui non plus, bien sûr. Tout à l'estomac. Il me parle alors de cascade, des filles, des amis qui voulaient tous me la souhaiter, qu'ils en seraient outragés à mort si je leur brûlais la politesse, qu'ils s'étaient tous bien préparés à une nouba formidable, que ça devait être l'occasion de noyer d'un coup tous les cafards dans des flots de champagne, que tout le monde soit débarrassé, que ça fêterait la victoire d'une drôle de manière, et le retour bientôt des petits hommes, que je pouvais pas me dérober. Tonnerre de Dieu comme ribouledingue, sauterie, trou du cul et tout, vacances du tapin, toute la crèche, tout ça pour la Saint-Ferdinand. On part pas le jour de sa fête. Ça m'interloquait quand même. Je voulais pas être trop mal appris. Si c'était vrai, je verrais venir qu'ils avaient eu l'intention aimable. Je voulais offrir quelque chose. Il me devance. C'est ma tournée. Il s'impose. Mademoiselle, un petit bagnoul et vous, grand-père. Pour tout le monde, il me coupait l'herbe. Ah, je me demandais ce qui se passait. Personne encore j'avais vu s'occuper de ma fête. La Saint-Ferdinand. Ils se mettent tous à m'embrasser. La tournée, les émoustilles, Prospero, le chauffeur, Sostène. Et la petite, c'est la joie tout de suite. On me souhaite 1000 bonheurs. Je demande des nouvelles de tout le monde, de la pension, des engagés. Il y a déjà 2 morts. Ah, Cascade a téléphoné. Il se rappelle d'un coup. Il me donne encore d'autres nouvelles, de celui-ci, de celui-là, de la Carmen au cul recousu. Il devenait bavard. À quoi ça ressemblait, ma fête? Je voulais lui demander, c'était une idée biscancoin. Elle tombait drôlement, ma fête. Je voyais pas beaucoup. À quoi ça rimait brusquement toute cette amitié? Je les avais pas vus depuis des mois. J'étais foutu le camp. Qu'est-ce qu'ils revenaient m'emmerder? C'était de la faute à Bigoudi. Elle avait colporté des choses, excité la clique. Ça leur plaisait pas que je décarre. Ils avaient une arrière-pensée. À ma fête, les souhaits, comme c'était louche. Je vais revenir.
ou rompre tout de suite, foncer. Mais si c'était du flan là-bas, pas plus d'enrôlage que de nefles, que c'était du comique aussi, que j'avais fait l'œuf partout. Ah, et puis merde, ça suffisait. Repos, crosse, assis, prenons le choc. Cavaler encore, il m'avalerait pas. Ils me faisaient rire tous à force. Terreur de mes guêtres, voilà ma raison. Je me saoule, je dis à Sostène, faisons autant. La petite aussi. Assis. On accepte l'offre à Prosper, qu'il verse, qu'il régale, puisque c'est ma fête, à la bonne santé, et tous les bavards du comptoir, et tous les bavards du monde, que ça crache, jacasse, juronne, God be damn, rote et brûle la langue, bouais, souffle des flammes tellement c'est fort, emportant d'alcool. À ma fête, la Saint-Ferdinand, la vraie rigolade, réjouissons-nous. Je l'ébobis du coup le Prosper, il croyait que j'allais canner, enfuir péteux sous les vannes. Pas du tout. D'attaque et voilà. C'est la maison qui régale. Il me présente un autre ami, un marchand de sorbet du Soho, qui cherchait de même un transit, un petit moyen pour l'Argentine. J'ai compris d'un mot à l'autre qu'il était désert, celui-là, depuis déjà 1 an et demi, de la Regina Marina. Il jouait pas mal de la guitare. Il possédait même une licence pour concerter dans le Soho. Ça se trouve pas sous le pied d'un bourg une licence musique. C'est même extrêmement ardu à se procurer. Ça se refile toujours en famille. Ça se troque pour ainsi dire jamais, tellement c'était avantageux. De là, on cause des licences, des 1000 façons de les maquiller, d'en faire 3 ou 4 avec une. Enfin, les vices de la chose. On s'est mis à causer de Borrow, comment il avait eu la sienne d'un marchand forain pour jouer du piano dans les pubs, qu'il l'avait revendu à Guédon pour 2 livres 50 pour payer l'amende de tapage qu'il avait au cul. Mais Guédon, pas sérieux du tout, quelques jours de là, se fait attirer dans une rafle au bar La Réal. Pour réchapper, voilà qu'il fonce. Fuyant devant les flics, d'effort il voit de trouble. Il se fout à l'eau en bas du pont, à l'embankment. Il coule à pic. La congestion, les crabes le dévorent en pas une semaine. La licence avec. Voilà le genre de crabe que c'est en bas de Victoria. On ne retrouve plus rien. Les plus voraces de toute la berge. Les crabes porcs égouts. Une espèce aux marées en telle profusion, en telle amas d'épaisseur, si dense, si compacte qu'on les prend pour de la vraie berge, qu'on marche déçu sans savoir. Voilà le genre de crabe que c'était. Virginie, elle fermait les yeux, elle était vraiment fatiguée par tant de paroles autour d'elle, tant d'allées et venues aussi. Elle s'est endormie tout à fait. Dodo, je la berce, ma mignonne, Dodo. C'est vrai qu'elle était toute petite, surtout comme ça dans mes bras, une toute petite môme qui avait trop sauté. « Il n'est pas aimable, ta cocotte, » il remarque le Prosper. « Il dort le soir de ta fête, pour me vexer. Ah, tu nous casses, tiens, ma fête, j'étais trop patient. Salut !» Je me lève, il m'assomme avec ma fête. « Tu vas voir si c'est pas ta fête. T'es-tu alors? Merde que je leur dis tous, merde et merde !» Il me poussait à bout. Faut que je cours, je te l'ai dit, non. Faut que je sois là-bas à 8 heures. À 8 heures, il sort. À 8 heures. Tu sais pas ce que c'est comme bateau. Le Napo et puis l'autre Majorque, ils s'esclaffent des folles. Il sait pas ce que c'est. 8 jours que je te dis, tu tiendras. Et 8 jours, c'est beaucoup. Tu crèves. Ce sera la soupe de tes os. Ce sera comme ça ta cuisine. Oh là là, comme c'était fort. La soupe haricots, vous êtes heureux, paysan? Il me faisait pitié. On en recausera, mon. Des Zoulous, j'aimais mieux me taire. Le napolitain la musique, il voulait me punir aux anzis. Je risquais pas beaucoup, 2 penny 3/7. Toutefois, je préférais le brelan. J'en avais vu 2 dans le fond, mais fingue d'éclairage, juste la petite calbombe au mur. D'abord, je voulais reposer la petite, l'installer bien sur 2 chaises, ou une banquette si je trouvais.
À ce moment-là, on demande Prosper, 2 hommes à la porte. Et puis toute une petite bande. Je vois ce que c'est. Des colporteurs, des commissions, des bricoliers maltais, chinois, rital, un papou. Ça rôde au doc catimini, en refil, aux échanges, pacotille, entre chien et loup, la menée fourgue. Ça parle doucement, ça traite dans le noir. Ça regarde pas la clientèle. Ça va, ça vient comme c'est venu. Ça tient pas de place, un coupon de soie, la vraie, un nuage dans la poigne, le jus de pavot, quelques gouttes, un extrait de rose. C'est du nanan d'entrepôt. Ça se prestidilige. Au ding-bing en face, avant l'incendie, ça se passait de kiff toujours à la tombée de la nuit. Un moment de manège, de sourd trafic sur le pas de la porte. Sur ce bord-ci, mêmes habitudes. Prosper, on chuchote. Encore 3, 4 fois, on le dérange, qu'il vienne lui-même à la lourde. J'étais pas brillant au billard, les points venaient pas fort. Il me donnait une dizaine d'avance à cause de mon bras. Le temps passait, il fallait que je me dépêche. Je m'en vais, Prosper. Salut, ami, bonne et heureuse. Ah, résolu. Il se met devant moi. Mais non, voyons, regarde, il n'y a plus personne. Exact, un fait. Je suis surpris moi-même, plus personne. Il se campe devant moi, il m'empêche absolument. Voyons, mon gros, tes idées, où que tu vas? C'est ta fête. Vide maintenant la tôle. Aux tables, plus rien. Plus un chat, tous les clients disparus. Plus que la fumée qui tournoyait, voguait sous les lumignons, et l'odeur du chou, la rance, la chic et l'alcool. Ça puait écœurant. Je me rassois. Il remue, que je lui fais, ton falot. Il remue. Il balançait tous au plafond, tous les falots, la ribambelle, pas un seul, tous, comme ça, au travers, que la tête me voguait aussi, bien désagréable. Il n'arrêtait pas de j'agacer, tannant le Prosper. Tu partiras pas, Ferdinand, tu partiras pas. Merde, que je lui réponds, merde et merde. Je pouvais pas me lever, un malaise. Tu partiras pas aujourd'hui. C'était l'idée de ce bourri-là. J'étais obstiné moi de même. Mais si, petite tête, regarde un peu qu'il me fait. Regardez bien. T'as pas vu le plus beau, t'as pas bien regardé. Dans le coin, il me pointe là-bas, dans le sombre tout au fond. Je voyais que pouic. Mais si, cherche. J'écarquille. Ah, voilà. Ça, là, le chapeau, les plumes, bras croisés. Quelqu'un qui dort, sur la table. Alors, je demande. Il appelle. Delphine, hé, Delphine. Le paquet rouge, le bada, c'est elle, la coiffure. Elle se frotte les yeux, elle cherche d'où ça vient. Delphine, c'est nous, la bise. Je suis affectueux, j'ai pas de raison de jouer à cache-cache. Ah, darling, ah, treasure. Elle fonce, ses jupes, ça traîne, elle retrousse tout. Et voilà, elle me saute au cou. I knew, darling, I knew. Je savais que tu viendrais. Ça, c'est étonnant. How did you know? Je me renseigne. Comment vous savez? Oh, comme ci, comme ça. Pêcheuse alors, dit cocotte. Décidément, c'était la rage. Ni figue ni raisin, même ce vieux goyot, à la devinette, au chichi. Ils m'entreprennent tous les deux. Ils s'y mettent ensemble. Restez, voyons, tu vois bien ton mari, ta petite môme aussi, ton beau dab, ton phénomène. Ils nous quittent. Ils sont d'accord que c'est un crime. Elle me prend en pitié, solennelle. Worried young man, inquiet jeune homme, oh là là. Elle veut me câliner, la bique. Je suis son vertige, elle me le clame. My fancy. Elle me ressaute au cou. Virginie n'est pas trop jalouse, heureusement, mon Dieu. C'est ma fête d'abord. Quelle joie dans les cœurs. Ça la possède aussi, Delphine, que je sois de la Saint-Ferdinand.
Long life to Ferdinand, longue vie, long bonheur. Je jouis, félicité, santé, fortune, tout ça pour moi. J'en rigolais aussi à force. Je prenais bien la blague. Elle était remontée, la Delphine, maintenant qu'on l'avait secouée de son somme. Elle glapissait strident, fêlée. On devait l'entendre loin dehors. Elle a voulu trinquer tout de suite, lever son verre à la victoire. Il a fallu la servir, et pas petitement. Elle s'est campée devant le bahut, tournée vers nous, chapeau bataille, jupon, la traîne, tout retroussé. C'est la séance. Pour nous, on est prévenus. En notre honneur, spectateur d'honneur. Elle se dispose. Honorable company. Attention, chanson choisie. Préparation, quelques stances avec la mimique des Merry Wives of Windsor. Et le vers haut. Tout de suite la passion la saisit. Elle en a la bouche toute tordue, l'œil gauche qui lui remonte dans les cheveux tellement elle se donne au complet. Tie on sylvan fantasy, tie on lust and luxury. Lust is but a bloody fire. D'un cri, elle se lance. Elle pique trop haut, elle se casse, déraille, quinte. Elle, tout ce qu'elle peut plus s'arrêter, son verre lui regicle par les naseaux tellement elle se boyote. Elle se vexe pas. On la fait se rasseoir, elle veut repiquer. Ah ça, non, je la félicite, on recause un peu. Je voulais pas lui poser de questions. J'avais bien envie sur comment ça s'était passé depuis Van Claven. Si elle avait lu les journaux, si elle avait eu des ennuis, comment qu'elle s'était disparue, qu'on l'avait parvenue nulle part. Et puis maintenant, là, ici, je n'y faisais pas de la revoir subie. Ça me palpitait de la regarder. Elle s'amenait d'un songe là, pile, voilette, mitaine, tout, comme si rien n'était, aussi excité, dingue, jacasse. Ça pouvait pas être fini. Voilà ce qui me semblait. Je me trouvais rêveur, éveillé. Et puis tout de même, c'était bien elle, Delphine en phare et en os, écarquillée, glapissante et tout. C'était pas une autre. J'étais pas ivre à présent. J'avais rien fumé. Et puis Greenwich, c'était pas loin, en face. Non, du même côté. 2 minutes, merde. Je la regarde encore, cette figure, blanc là, tout plâtré, fardé. Merde, j'en sue. Frémousse que je lui fais. Frémousse. Je vais hurler, merde. Je me ressaisis. C'est un effort. Elle me demande qui c'est, Virginie. Elle connaissait pas. Faut que je lui présente. Pourtant, elle vient de chanter devant elle les Merry Wives. Ah, dis donc, cette étourderie. Darling, darling pet. Je présente. On s'entendait plus dans le local. Il y avait du monde, des arrivées. Ça gueulait comme 1000. Il a fallu que je m'égosille pour présenter mieux. Mistress Delphine! On n'entendait pas. Mistress Delphine! Grande révérence de l'artiste à la compagnie, au comptoir. Une présentation dans les règles, que je loupe rien, que je détaille. La parure, les jolies plumes, le face à main, les classiques. L'artiste qu'elle avait été, qu'elle était encore. God damn! Que je dise bien tout, que j'explique, que je traduise pour Sosten, il comprenait pas, abruti. Delphine Vale, Sosten, artist. Elle me reprend, elle se vexe. Yes, you said Bubble, artist, certainly, comedian, many parts, young men, many souls, and some. Elle me trouve froid. Nombreux rôles, jeune homme, nombreuses âmes et quelques autres. Du coup, c'est la boîte, ça rugit à toutes les tables jusqu'au fond. Rien que le bada, les 2 voilettes, les plumes d'autruche jaune et rouge, le face à main, il y avait de quoi rire même à Londres. En plus, elle défie, te les engueule.
Asses, asses, despisable asses, méprisables bourriques. Bang, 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 voilà que ça explose dehors. Au moment pile, plein le ciel, il semble, le sol tremble. Bang, bang, dessus Poplar, ça bombarde. Tout sursaute, la case, les tables, tout. De furieuses rafales. Le zeppelin, on ne sait pas encore. Ça miroite rouge, tout le ciel est l'eau, le clapotis, la nuit s'allume, les projecteurs, on entend la cloche des pompiers au triple galop, leur marmite à feu qui passe. Ils foncent dans la nuit, toute la rive en face mire rouge. Patapon, flac! Une eau dégelée, plein les nuages, ça tonne. C'est pas effarant sinistre, c'est plutôt foire et patapon, du feu d'artifice. Hurray! Hurray! Ça crépite sec, ça éclate lourd, c'est le bacchanal des tonnerres. Delphine s'enthousiasme. Hurray! Hurray! Celebration! Long live Mary! Long live the King! Elle saute, elle gambade, elle prend son bada, les voilettes, elle veut ameuter. Elle porte 3 santés au roi Georges. Acré, le commissaire du fleuve, celui de la police d'Amont, on l'a pas vu approcher, trop occupé par les chandelles. Il nous interpelle, il sort d'un canot. Gentlemen, gentlemen, a child is lost. Un enfant perdu. Il le recherche. Il nous balaie avec sa torche. No, sir, tous ensemble. Good, bon, good night. Il disparaît.